lo lo. Ken pan masa ning e. Hih mihaupa le Lazarus thugentehna a piang taktak thu bel hi kei in cin maw, thugentehna mah hi na. Ahi hang hih sung pan bang mu ka hiam cih leh, mihaupa khamangthang veina pen kai lua hi ci e maw, kei bang ka muhna bang hiam cih leh, hell sung pana khamangthang i vei ngeungau liang sang, tu laitaka i dam lai ci ni ei, i kiho theih lai, i kimuh theih lai, hi na, kingawngkawi in kivei ngeungau leng hell sung pan kivei nawn lo ding. Mate, hih pen thu um khat tek Topa Jesu in deihtaka hong vaikhak thu khat a ka tuat hi ei ken. I sanggamte, i sih khit nungah i sanggamte hell ah galmuh velval dingin kituat ven leng. Bang hang kei ka nuntak sungin gen thei lo ing a, gen thei lo ka hiam mate. I nu i pa khong galmuh teutau ding e. I pi pu bel en ban lo ci ni e. I bat loh ciangciang, i bat ciangciang, i tate khawng, i pasal, i zi khawng hell sungah va galmuh teutau leng. Ai kei leh tua hell sunga tungten a si nai lote khawng va vei teutau ding cih pen i hih theihna om nawn lo e tua hi ciang. Ai cianga tua hih i dam sung mah in ah ei nupa Pasian thu sungah koi cianga nungta ta i hiam maw? I tate bang ci ciang tungta? I vei takte vei, i kikah takte i dam sung mah in kikah in ah kivei leng tua mah thupi sa pen i ngei. Hih sungah mihaupan hell sung pan a sanggamte a vei hang, ama ding bangmah a veina pen thupi nawn lo e. I dam sungah i kivei pen tua mah thupi pen. Kei bang ka tetti pan zel in bang hiam cih leh, kei zong nidang gina khol lo mah e, gina lo mah a khangto ci mai ni, zu le sa tawh ut banga om pawl mah hi na. Hi lo ken tua ka tetti panna hi. Hi na, tua pana inn sung lupna zong ka tun zawh loh hun ah zong ka nu le ka pa hong tho in ah zan kim a lutung a thu, khut hong nga thu hong ngetsak e. Deihtaka Pasian thu hong genpih kei zong a tua khat vei nih vei phawk kiau in pen tua in i lungsim, i koikoi i pial zong tua in hong bawh den e. Tua pen thupi sa lua ing. Ei zong nu le pa sanggam, i sanggamte a ding, i u i nau a ding, i tate a ding mate, tua mah thungetna mah deihtakin pang leng, i kipan theih lai, i kimakaih theih lai, i kithungetsak theih lai in ah, i kivei theih lai in ah i kivei ding tua mah thupi sa pen ing e. Kei tua dan hi va kei lungdam e. Tete. I muhna tek gen di. Lai Siangtho. Nu Lun nang pan di ne le, tua ci ban pai ni. I muhna tek gen di hi mai. Tua na ngang kil. Ka ngahna tam e. Kei bang, hih mun sana, Abraham in mihaupa a dawn ziau, bang a le. Nang leitungah nopsakna namkim na ngah a mate, tu-in Lazarus ahih leh, aman nopsakna ngah hi a cih pen. Khat veivei, hih tangthu, inn lam ka cia zong ka ngen zel hi. Bang hiam cih leh, ei diakdiak bang ci ni, leitungah hamsa lai. I nek tawm ding nangawn zongin i sih ciang hell pai lailai leng a bang phattuamna om diam cih khat bel hih mun pan ka phawk den hi maw. Bang hiam cih leh, mihaute zong dena, Abraham cih tak leh, mihaute zong a pai leh phamawh kei ci mai ni. Leitungah amau nopsakna namkim ngah e. Ei leitungah nopsakna la ngah lo. I nek tawm ding tawh nisim a buai in ah, tua kawmkal ah i sih khit ciangah a leitung sangah a nuam lo zaw tung lailai leng mate. Tua bel na ka sak pen hi. Kei bang bel tam zong ngen thei keng, ka naute kiang gupkhiatna thu ka ngen leh en ei theihna ciangciang tawh mate, tua phone sung kiho leng bang bel a tawpkhakna tua hi mai ka ngen. Bang hiam cih leh, ei leitungah i nek tawm tawh buai khop lai mate. Mi hell a tun leh zong phamawh kei, amau nisimin sum zat ding pen tui sanga a tam zaw hi maw. Ei pen nisima i nek ding tawh kibuai in, i sih ciang hell pai lailai leng mate. bang om ding hiam? Tua hi ciang i nuntakna sungah a manpha penpen leitung nopsakna, leitung a nopsakna i ngah nadinga Pasian thu sung nungta leng, a leitung a lang nuamsa ding, banga lei a ka hih thilthial hang kihau a cih dan a mate, i zawn hanga sum le pai neih loh hang i kha lungmuang in a en nuamsa. I sih ciang vantung a tua sa nuam zaw ngah lai ding, tua pen teel ding hi le no koi teel zaw ding na hi vuam mataw. Tua dana kei bang bel hi dan, hi mun bel ken zong ka na ngak mahmah hi. Ka naute kiang gupkhiatna thungen dana kei ka zat mataw a tom no a. Tua ciang khatvei ka phawk kik leuleu ciang hi tengah Abraham in a, Mosi le kamsangte thungen a up kei uh leh mate, misi khat hong tho zong um lo ding hi cih hi mun hong cih lian ciang ka lungsim sung bang om hiam cih leh, ngen ngen napi hang a um thei lote pen Pasian in a banga le ka mi dinga ka teelte a cih ngiat om hiam cih khat kei le kei zong sun khawng khuaisen om ina a hang bel a hi hi cih a phi bel thuat khe kei maw. Ina bang hiam cih leh mi tampi tak gupkhiatna thu kingen, khusei kibawl, kem kibawl bawl ina Pasian thu deih taka kingen pin, ai hanga pen um thei lo e, sang thei lo. Tua mah banga hi i Mosi thungen pen, Abraham i thungen pen hi munah ka phawk kiukiu bang hiam cih leh, zaza napi in um thei lo. Misi tua Pasian thu gupkhiatna thu i ngen pihpih a i deihsak mahmahte a kikhel thei lote pen, Mosi le misi sate hong tho kik zonga pen um tuan lo ding hi cih khat pen kei lungsim hi mai. Hon khatkhat en deihsak lua ina ei thatang hanciam tawh i zong thungetna tawh va pai ina i hih kei pen kikhel thei lote pen hih ahi mai tam maw cih khat maw, kei le kei ka kihuaisen ngei maw hina. Ai hanga la a gupkhiatna thungen tena Pasian in mi khempeuh ci amau a um lo maw ci deng la um ci zel e maw, ai cia hi bel ka tel vet zawh vet lo khat hi. Ina i tel le kihawm sawn ci dan maw, kei tua teng ci nei. Hi cung pan bel thangahna tampi tak om maw, lungdam ei. Nu Thei. Thei tuan kim lawm na na bang khat lawm na. Ngen thuah diam thei tuan nawn keng hei. Nang na ngen nom na. No ngen un la ngai. Na na ngen nom le khat ngen nom le. Tam, tam gen kei ning e. Tam gen kei ning e, tam gen diam kei. Hi i sim ciang mate. Tha, a vek a tha ngah le ling. Bang ci di a. I sim toto ciang a zong. Kei bang a takpi bang a sa e. Gentehna a san phial lo hi zezen ina. A takpi dan a khansa ina mate. Ka sim ciang ka khasiat zong suak mai. Bang a le zong lip kha buai sa liang mate. A hoih dan maw a tangthu Abraham limlim a tangthu te i sim ciang bang. I sim suksuk ciang a bang a tua lian cih zong om tuan kei hiang a vek a i sim ciang a hoih sa ngaungau ing bang a a vek a maw tha ngah ing. Hih cih dan a ka gen lian di zong om tuan kei den a ka cih dan a maw. Bang a i lungsim hong bunsa peuhmah ing ei. Ta hin ci. Hih thu ah bang pen khansa lak ding om sa. Khansa lak ding. Dena Nu Lun Tawng cih dana mate. Ama cih dana zong kei zong tua dana banga khansa peuhmah ing maw. Ei bang gupna khong i ngah cianga innkuanpih teng kivei pah e. Kivei pah e hianga a Lai Siangtho kah a bang i hih tuan lo hanga a diakdiak nambat khat innkuanpih teng kingahsak nuam ngeungau ziau e maw. Tua hinah i ngah ciang bang kinuam gawp inah amau a ding bang i lungsim sua thunget nading bekbek ong suak inah mate. Kei bang nidang ka ngah cila bang hileh, banga lawp thang e banga ka lungnuam luai cianga nu kei lungnop dana zong ka sanggamte lungnuamsak nuam sing cina thu ka ngetsaksak le ka unu bang lamet lo a a tua ta dih ahi lo hanga tua zawh a sawt hi zong sawt nai kei, kum 3 kum 4 pai panin teh tua ci amah zong kikhelna na ngah e. Tua pen banga hun khat lai-a i thungetsaknate na hi gige maw? Tua cianga dena a kicici dana mihing pen ei sawl zawh thu zong na hi lo. A hiang ei hihsak zawh pen bang thungetsak ding na hi ziau maw? Cianga gupna khong zong ngah nuam ing e, ngah nuam ing e i cih tawh zong a kingah hi tuan lo e. Pasian in a hi lek khata a piak nopte a pia na hi maw? Tua hi, tua dan khong hi mai e, kei teng khansa ka thangah maw? Inntek pa ka sik kha deuh. Covid a tungah kam khat zong gen lo ci. Meh di thei tuan kei. No ngen nuam ngai. No in ciang gen. Koi dan. Kei zong dena dan deng mah hi mate. Dena Pa Thang Bawi cih dan mah. Tun i nute khawng bang si khin in a man hi ta e mate. Bangmah kihih kik thei nawn vet lo ci ziau ni maw. Man hi ta e, zingsang tho leng amau om nawn lo hi den e maw. Tua cianga i nuntak lai mah tua mahmah mate in. Kei bang zong ka cih dan mah ka nau mah zong hi khawng i sim ciang mah. Bang zah ta a hoih kei phial zong si nai lo a i cia lamet pen bei lo a ci ziau kai ve. A i cia tua mah banga a nuntakna ding thungetsak hi den lel. Ina Pasian in hun khat teitei ciang maw, i a nuntakna hu ong kawm lai limlim a i cia a man ong sapsak di cih pen mate um ngiat. Ina tua i ciang ina nuntakna om lai te en bang a le itna takpi tawh thu i ngetsak ding mate. In zong gen leng zong kigen thei kei e i cih dan mah mate haksa veve maw. Leng hiang thu i ngetsak ngiat ding mate. Ina i deihsak takpi a i ngetsak ding ci ne. Tua i le Pasian in na sem. Ina tua i nuntak lai thupi sa in tua gen nuam e, lungdam e. Inntek pa kisik ven hi tawh. Kei gen. Tua na cih le kisei baih ta leng ci kai ci ding ka. Ai ve, ken hong gen. Kei muhna hong gen ning maw? Kei muhna. Lai Siangtho khat in hong kawm leu cin hoih ve maw? Ang kidawksak pongpong leng lo deuh maw taw. Hi na, Luka mete. Luka 16, 19 pan. Ken hih Lai Siangtho tang buk sungah thu thum, thulu thum mu ing ei, kei muhna maw. Khatna ah, Lazarus, mihaupa le Lazarus a nuntak lai-a, a nuntak ziau kibang lo khat maw. Aman puan hoih nono silh, an lim nono ne, a ut banga om maw. A nuntak lai. Tua nuntakna khat ci ni na. Tua ciang a nih vuang si tuak maw taw. Hong si tuak. Hong si tuak in ah, mihaupa hong sih tak ciang hell khuk sung hong tung ci ni ei. Lazarus mizawngpa le Pa Abraham hangah i theihsa mate. Hi in a thumna ah Abraham kiangah sumhaupa in ah tua Lazarus in ka dang tui vot tak khat, a khut mekawk tak khat hong tak nadin hong sawl in ci ven maw. Hih mun san ah bang gen hiam cih leh, Abraham in ah nangmah in leitungah na dam lai-in nuamsa in na ut bangbang om mate. Tu in ah, Abraham, Lazarus in ahih leh leitungah a nuntak lai a gen thei mahmah in ah, ahi hang tu in a sih tak ciang ah Pasian angah om hi ci ven maw. Tua ciang hih thu in bang gen hiam cih leh kisik kik theih om lo. Khatna ah i nuntak lai-a i gamtatna, i khuasakna bangbang pen, i gate song pen sihna hi maw, mi khempeuh. Tua ciang khatna pen leitung nuntakna a nuntak lai vua, a nuntakna bangbang pen a sih uh ciang a gah at uh ahi ve maw. Aina. Tua in khatna mu ing inna. Tua ciang a nihna ah mihaupa in a sanggamte hong vei ta dih ahi maw. Bangci vei hiam cih leh, leitungah sanggam pasal nga ka nei lai hi. Kei gamtat bangin kei tunna ah hong tun loh tei nadingin ci ahi maw. Tua ciangah leitung pumpi ci le sa tawh i nuntak lai gamtatna pen ni khat ni ciang a gah at ciat ding. Tua ciangah ama tunna ah a sanggamte a tun ding deih lo ciangah a sanggamte vei in, a sanggamte kiangah bang ci hiam cih leh, pa Abraham kiangah, ka sanggamte in kei gamtat bang hong gamtat loh tei nadingin maw, tua hong gamtat loh teitei nadingin ah Lazarus hong sawlsak in, ci a sawl ven maw. Tua pen hi thei nawn lo den. I Pa Thang Boi in zong gen khin maw, tua leitungah i nuntak lai-a kivei ding mite. Tun hih pen sia pawlkhatte in a taktak thu a gen mawk e. I sih khit ciang i tun nading mun tung pahpah hi leng, Lai Siangtho tawh kituak lo ding. Johan a lian 14-na hong sim le uh cin, Lai Siangtho sungah Jesu in, Pasian um unla, kei zong om un, hong om un. Note om nading bawl dingin ka va paikhol ding a, ka zawh ciang note la-in kong pai kik ding ci. I sih khit ciang ama kiang pai pahpah hi leng, tua Lai Siangtho Jesu in ci lo ding maw. Johan a lian 14. Tua hi ciang sia pawlkhat, tua sia Thang Khan Thawn, Gideon Thang Khan Thawn zong gen ngei ve. Nungkal a i bulpi nam nih zong Gideon Thang Khan Thawn gen ngei ve. Nungkal a pen maw, tua Nu Gini hong gen dan pian a gen ngei a. Hi in ah, amah hih Lazarus, sumhaupa le Lazarus tangthu pen a taktak thu hi lo in ah, leitung i nuntak lai-a i khuasakna bangbang i gate song ding le i sih khit ciang bangmah kikhel thei nawn lo. I vei cih bang om thei nawn lo. Bang hang, leitung i nuntak lai-a i gamtatna bang tektek pen thaman a ngah ciat ding. Tua hi ciangah i sih khit ciang ei pen i tun nading gentehna in ah hih tangthu bang tawh genteh pak leng. Tun hih gel bang nungta in ah khat pen zawng, khat pen a duhduh a deihdeih ne mate. A hoih nono silh ci ven maw. Leitung a nuntak khop lai un. Ahi hang hong sih tak uh ciang khat pen hell sung pai, khat pen Pa Abraham angah ci ven maw. Tua pen i sih khit ciang i tun nading munah ei mihingte a tung pahpah hi leng, Lai Siangtho sungah, thuhilhna sungah bang ci, hih pumpi lei suak ding a, ci maw. Hih i pumpi pen tua, i pumpi a kimu thei, a kilawng thei pen bel lei ahi ve. Ahi hang tua a kimu thei lo, i paupau theihna a kimu thei lo pen Pasian kammal in, Piancil a lian 2 a neu 7-na sungah leivui tawh mihing bawlin a nak sungah hu sangsuk. Tua pen leitung mihing hi ci ven maw. Tua ciang i pumpi pen lei suak ding in ah, tua Jesu Khrist nih vei hong pai ciang pengkul hong ging ding, tua pen misi khempeuh pen ama aw za ding ci ven. Ei pen tun i sih ciangah, i sih khit ciang gentehna bang i nu i pa si khin ci ni, pawlkhatte bang maw, i pi pu si khin. Tuate pen vantung gam a pai dingte pai pah, hell a pai dingte pai pah cih bang hi lo. Lai Siangtho i gen nop maw. Lai Siangtho i gen nop pen i sih khit ciang Jesu Khrist hong pai ciang a lian a kangto khop mai-ah thusitna thuak ding. Mihing khempeuh, leitung minam khempeuh, Matthai lian 25 neu 31 pan sim leng na na kimu in. I gen nopna bang hiam cih leh hih mun sanah Lai Siangtho khat bang sim ning maw. Khatvei mihau mahmah khat om a, nisimin puan hoih no, puan manpha nono silhin an lim nono ne-in a om hi. Tua ciangin a pumtangin meima a vei Lazarus a kici mizawng khat zong mihaupa kongbiangah hong kikoih a, mihaupa sabuai tung panin a kia an nengte ne nuamin a ngak hi. Tua bangin a om laitakin uite in, uite hong pai-in a meima hong liahliahsak uh hi. Tua ciangin mizawngpa hong si a, vantungah Abraham ang kiangah a om dingin vantung mite in a paipih uh hi. Mihaupa zong hong si leuleu in, hong si leuleu in a hong si leuleu in a kivui hi. Tua ahi zongin hell khuk sungah gimna thuakin a om hi. A phuadak le a gamlapi pekah. Ka sim nop 25 pan hong sim ning e, 25 ah. Ahi zongin Abraham in, ka ta aw, leitungah na nuntak lai un nang nopsakna namkim na ngah, nopsakna namkim na ngah laitakin, nopsakna namkim na ngah laitakin Lazarus in haksatna namkim a thuak hi. Ahi zongin tu-in amah in hih lai-ah nopsakna a ngah laitakin nangmah in haksatna na thuak na hi hi. Amah leitungah nopsakna, Jesu in bang ci hiam cih leh Lai Siangtho a tang lian ciamteh kha keng in ah. Hih leitungah, tu laitaka leitungah nop a sate, mate, tu laitaka gilvahte, ni khat ni ciang gilkial ding ci hi ve. Jesu in Pasian kammal sungah, Matthai sung hiam aw khatah, tu laitaka gilkialte, tu laitaka zawngte, ni khat ni ciang hau ding hi uh teh ci. Tu laitaka miliante pen ni khat ni ciang mineu suak ding hi ci hi ve. Tua ciang i hih leitung hauhna in, leitung hauhna in i pumpi bek tham lo a Pasian tawh hong kigamlasak thei. Nambat khatna. Hih Lai Siangtho a gen nop bang hiam cih leh, leitungah nopsakna i cih pen, hauhna liatna i cihte pen Pasian kammal in bang ci. Hih Lai Siangtho sungah sumhaupa le tangvalhaupa, a hau mi nih om ahi maw? Hi in ah, tua a tangvalhaupa leuleu ciang bang ci. Jesu kiangah nuntak tawntungna ka ngah theih nading bangci gamtat ding ka hiam? Na neihsa khempeuh a tomin gen leng, na neihsa khempeuh zuak inla mizawngte pia in, tua ciang ka nung zui in, nuntakna kicing na nei ding hi ci maw? Tua ciang Jesu in tua a muh tak ciang, tua sumhau, tangvalhaupa a muh tak ciangin, mihau khat pen Pasian ukna sungah a lut ding sangin, ei Lai Siangtho ah phimbil bang sungah kalau kikhum leh ol zaw ding hi ci ven maw? Tua ciang hih leitung hauhna liatnate in pen ei i tapidaw nuntakna sungah Pasian deihna tawh kituak lo a hong pialsak hi a ci nuam ka hi ve kei maw? Dih kah maw? Tua ciang leitungah na nuntak lai nang nopsakna namkim na ngah khin hi ci. Leitungah nopsakna namkim na ngah khit ciang bang ci, James laikhak sungah, James a lian 2na sungah, James a lian 4na hiam aw khatah, Pasian in leitung mizawngte pen vantung gam a ngah ding mite in a sehsa hi ci. No mihaute in mizawngte a thaman uh na pia kei uh hi ci. Tua ciang hih Lai Siangtho i gen nop kei muhna ah nam thum ah khatna bang hiam cih leh, leitung i nuntak lai-a i nuntakna bangbang pen i gei song sihna ah thu hong kikhen ding a, tua khit ciang i sih khit ciang i sanggam i u i naute i vei cih pen ngeina om lo, i thei lo, i thei ngiat lo. Tua ahih ciangin bangci, i nuntak sungah Pasian adingin bangci ciang nungta ding. Tua ahih ciangin Lai Siangtho Pasian thu a gen tampi takte in ah, hih Lai Siangtho bulphuh in ah, i sih khit ciang Lazarus pen a sih khit ciang vantung gam tung hi ci. Sumhaupa ahih leh hell sung tung hi. Tua dan mah ei zong i sih khit ciang tung ding hi hang ci hi maw? Mangmuhna lian 20 a neu 12 pan 13na sim leng zong, i sih khit ciang ei pen i tun nading munah tung pah pai leng hih Lai Siangtho tem lo ding ahi ve. Mangmuhna lian 20. Mangmuhna lian 20 a neu 12 pan 13na hong sim leng. 11 pan. 11 pan hong sim ni. Tua ciangin tokhom kang a lian khat le, 12 pan sim ni. A lian a neu misite tua tokhom mai-ah dingin laibute kilem ka mu hi. Tua ciangin a nungta mite kikhupna laibu a dang khat zong a kilem ka mu hi. Amaute gamtatna tua laibute sungah kigelhna tawh kizui-in misite tungah thu kikhen, misite tungah thu a kikhen hi ci maw. Tua ciangah i sih khit ciang i tun nading munah tung pahpah leng hihte om diam? Om lo ding mataw. A nuai-ah 13na ah tuipi sungah a om misite tuipi in hong pusuah a ci ve. I sih khit ciang vantung gam pai dingte pai pahpah leng tuipi in hong puak cih bang Lai Siangtho om lo ding mataw. I sih khit ciang hell pai ding hi leng bang ci ding? I sihna mun panah hong kipuak ci ve hi Lai Siangtho in. Tua hi ciangah bang ciam cih leh misi tua hong puak uh hi. Tua ciangin a vekpi un amaute gamtatna sa tawh kizui-in thu a kikhen hi. 14na, tua ciangin sihna le misite gam in meiphualpi sungah a kilawn hi. Hih meiphualpi pen sihna nihna ahi hi. A nungta mite a kigelhna laibu sungah a min a om lo peuhmah meiphualpi sungah kilawn hi. Tua ciah i sih khit ciah i tun nading munah tung pahpah hi zenzen leng hih Lai Siangthote kisam lo ding. Jesu in Johan a lian 14na sungah note om nading bawlin ka va pai ding hi. Ka zawh ciangin note la-in kong pai ding. Na sih uh ciang hong pai pahpah un a ci dia? Ci lo mate. Tua ciangah i thuzak Efesa lian 1 neu 13na sungah gupkhiatna i ngahna, hotkhiatna i ngahna, lungdamna thu a manza in na up uh ciangin Pasian a na hihna uh ciaptehna in note tungah, note lungsimah Kha Siangtho tawh hong ciamteh ci ven maw? Tua ciah i lungdamna thuzak pen pawlkhat man het lo. Lai Siangtho tawh kituak het lo tampi tak om. Hih Lai Siangtho tua i Luka lian 16na tua sumhaupa le Lazarus tangthu bang tun sermonte tampi tak ka zak pawlkhat om ahi ve. Bang zak hiam cih leh i sih khit ciang vantung gam tung dingte tung pah ci. Tua ciang sih vui khawng ciang hehnep tutpihna khawng ciang hanthawn ten zong pawlkhat in gen ahi ve. Tunah gentehna bang tun kei ka nu si ci ni. Aw tuni a ka nu si. Aw tuni na nu a dinga van kah pawi, vantungah vantung mite in mopawi na bawl ding mawk ci e. Tua pen zuau bekbek. Lai Siangtho in mi khempeuh si dingin ah tua khit ciang khatvei Pasian thukhenna thuak ding ci e ve. Hebrew sungah maw? Hebrew lian 4na sungah. Tua ciangah ei pen i nuntak lai hih Lazarus le sumhaupa le Lazarus in bang ensak hiam, bang tenkhan sang pia hiam cih leh i nuntak lai-a i gamtatna bang tektek. Tua ciah Paul in bang ciam cih leh Korintu laikhak nihna lian 5 neu 10na sungah tapidawte khat le khat kimawhsak ahi ve. Kimawhsak kei un. Koi maw phone, na phone la zaw sin hih muh haksa peuhmah. Ka mit cim lo lai. Ei pen i thuzak pen bang hiam cih leh Jesu Gumpa le Topa sang khinsa mite pen mawhsak thukhenna tawh kipelh ci veng maw? Tua pen Johan a lian 3 a neu 16na, Pasian in tapa khat neihsun hong piak dun leitung mite hong it hi ci ven maw? Amah um mite mawhsak thukhenna tawh kipelh hi ci ven maw? Tua mawhsak thukhenna tawh kipelhna pen bang hang? Koi pan? Lai Siangtho in koi pan na ci hiam cih leh tua mawhsak thukhenna pen bang hiam cih leh amah up loh mawhsak, Pasian tapa khat neihsun um lo ahih man mawhsak thukhenna thuak hi ci ve, 18, 19na sungah. Tua ciah tua en amah Jesu Khrist pen Pasian tapa hi cih sang hi veng maw? Tua ciang bangah kipelh lai hiam cih leh i mawhna Jesu Khrist Gumpa le Topa i san ma a i khanglam mawhna le i luahsuk mawhna, Abraham tungtawn pana, Adam tungtawn pana i luahsuk mawhna, tua hong kiciamteh khempeuh pen Jesu Khrist i upna tawh, Efesa lian 2 neu 8 le 9 mete, i upna tawh i ngah hotkhiatna pen Kolose a lian 2 a neu 14na sungah hong ciapteh khempeuh, i mawhna a hoih lo ciapteh khempeuh pen Jesu Khrist i up tak ciang Jesu Khrist in singlamteh tungah kilhcipin beisak hi ci ve. Tua pana i mawhna sa pana ei pen a peng kingkeng. Tua ciah mawh thei lai lua. Ahi hang Pasian hehpihna hangah ei pen i sepna pha lo upna tawh hotkhiatna i ngahna pen mawhna hi, mawh hi hong kicihna pan hong kihonkhia hi pan. I mawhna hangah ei Pasian gal a suak hi maw? Hotkhiatna i ngah ma. Tua ciah Pasian tawh kilem kik, tua Pasian tawh kilem kik mite pen bang ci? A mawhmawh nawn lo ding. Rom lian 6 a neu 1 pan sim leng, tua le Pasian hehpihna let theih nadin mawhna bawlbawl dih hiam? Hi dek lo ve, mawhna thu a si eiten bangcin mawhna bawl thei nawn ding ci ve. Khrist Jesu tawh i kipawl theih nadin ama sungah kiphum mite pen ama sihna mah sikhawm hi ci. Tua ciangah Jesu Nicodemus kiangah, Nicodemus, Johan a lian 3na sungah Nicodemus kiangah, na suah kik loh phamawh hi a cih pen tua hi. Tui le kha tawh na suah kik kei leh Pasian ukna sung na lut ngei kei ding hi ci. En tuate i kihilhna leh kihilh ngei lo mate. Ei pen Jesu Khrist Gumpa le Topa i san tak ciang vantung gam tung ding cia kihilh ziau hi ve. Ahi hang Jesu in bang ci, Nicodemus maw, Jew mite makaipipa kiang, nang pen minam makai khat lo niam, tua lawmlawm thei lo niam ci tai lai ven maw. Johan a lian 3-na sungah, Johan a lian 3 a neu 4 pan sim leng 7-na ciangah. Tua hi ciang, tui le Kha Siangtho tawh na suah kik kei leh Pasian ukna gam na lut ngei kei ding hi ci Jesu in Nicodemus tungah. Tua hi ciang mihing sung pana suakte pen mihing bek mah hi ci. Tua hi leh bangci suah kik ding? Tua dong tai kha leng maw. Bangci suah kik ding? Ei bangci suah kik ding? Nicodemus in dong ei ve. Mi khat a teek khit ciang a nu gil sung lut kik in a suak kik thei diam? Tua bang hi lo e. Pasian kammal bangci, Jesu in bangci dawn? Huih a nun na mu thei hia, koi pan hong nung cih. Tua mah bangin ah tui le kha tawh a suak kikte zong mu thei, tua dana kimu thei ding hi kei ci. Koici nuntak hiam cih kimu thei ding hi kei ci. Ahi hang tui le kha tawh i suah kik theih nading pen bang hiam cih leh, Lai Siangtho in ah i kituiphumna pen Jesu tawh sihkhopna ci hi ve. Kolose a lian 2 a neu 12-na ah, note tui na kiphum uh ciangin Jesu tawh kiphum khawmin a si khawm nei ci hi ve. Tua ciang dena i sim Rom a lian 6 a neu 4-na, 3-na pan sim leng 4-na ah, note Khrist Jesu tawh kipawlin, Rom a lian 6 a neu 3-na ah, a neu 3-na, Khrist Jesu tawh i kipawl theih nadingin ama sungah a kiphum eite pen ci hi ve. Ama sungah i kiphumna koici dan? Jesu Khrist min tawh i kituiphum pen amah tawh sihkhopna ci hi ve. Hih mun sanah a neu 4-na ah, i Pa vangliatna tawh sihna panin Khrist a thawhkiksak mah bangin eite zong nuntakna thak i nuntak theih nadingin tui i kiphum ciangin amah tawh kiphum khawmin a si khawm hi ci hi ve. Jesu tawh kituiphumna, Jesu Khrist min tawh kituiphumna. A neu 5-na, bang hang hiam cih leh ama sihna si khawmin pawlkhat i suah leh ama thawhkikna ah zong pawlkhat suakin i tho khawm ding hi ci. A sihna i sihkhop leh bek tho khawm ding. Tua lopi a tho khawm lo ding cihna hi Lai Siangtho i gen maw. Tua hi cianga Jesu Khrist tawh sihkhopna thawhkik, tui le kha tawh i suahkik theih nading pen bang hiam cih leh kituiphumna. Tua kituiphumna pen Rom a lian 4-na sungah bang ci? Nuntakna thak i nuntak theih nading. Bang hang? Pasian kammal eite pen bang ci? Naungek banga eite pen bang ci? Hong kibawl kikte, Pasian thu tawh naungek banga suak kikte ci hi ve. Tua hi cianga nidanga pen i pianthak ma pen ei pen dawimangpa thu manga i pumpi deihna banga kalsuan suante maw. Tua hi ciang Jesu Khrist in singlamteh tungah sia hong sapna, Pasian hong sapna pen bang? Mawhna lamah misi bang ding maw. Peter masa lian 2 a neu 24-na sungah mawhna lamah misi bang ding, thuman lamah i nuntak theih nadingin ah Jesu Khrist in singlamteh tungah nuntakna pia hi ci hi maw. Eite khempeuh pen tuu bang a gammang khinte hi. Tua hi ciang ei pen bang ci, tui le kha tawh i suahkik theih nadinga Jesu Khrist min tawh kituiphum ding. Jesu tawh sihkhopna ci hi Lai Siangtho. Jesu Khrist min tawh. Ei bel Pa, Ta, Kha Siangtho ci-in ah, Pa, Ta, Kha Siangtho bel Lai Siangtho sungah na zongzong kuamah kiphum om lo. A kisawlna bek maw. Kuamah tua Lai Siangtho, Pa, Ta, Kha Siangtho min tawh kiphum kuamah om lo. Ahi hang ei kizat pen tua hi ve maw. Tua pen i doctrine ci pak ni. Doctrine hong dai hong kan suak ve. Hi in ah Lai Siangtho dan i et tak ciang tuiphumna pen Jesu tawh sihkhopna, Kolose lian 2 a neu 12-na sungah tui na kiphum uh ciang Jesu tawh kiphum khawm na si khawm na hi uh ci hi maw. Tua ciang hih Rom lian 6 a neu 4-na sungah zong amah tawh si khawm ci. Bang hang? Tui kiphum ciang amah tawh si khawm. A neu 5-na bang ci hiam cih leh amah tawh na sihkhop vua leh amah thawhkikna ah zong na tho khawm ding uh hi. Tua pen tui le kha tawh suahkikna hi ve. Nuntakna thak i nuntak theih nading ci hi maw. Rom lian 6 a neu 4-na. Nuntakna thak i nuntak theih nading, tui le kha tawh i suahkik theih nadingin ah koici dana suakkik ding hiam cih leh Jesu Khrist min tawh kituiphum a, tua thokik pen bang ci, nuntakna thak. Tua hi ciang Korintu laikhak nihna lian 5 neu 17 ah mi khatpeuh Khrist tawh a kipawl ciangin mi thak suak a, a mi lui ngeina bei ven ci ven maw. Tua i mi lui ngeina, i mi thak ngeina i neih theih nadinga pen ei pen i kituiphumna pen Jesu Khrist na Gumpa na Topa na sang hiam cia kihilh ziau hi ve. Na mawhna na kisik hiam, i mawhna i kiphawksak a kul hi ve. Bang mawhna teng i nei tam? Jesu Gumpa le Topa i san ma. Tua teng kiphawksak din tua pana. Tua pan aw kisik taktak hi pen ka gumpa ka topa din sang ni ngei cia. I mawhnate kisik kik a Pasian min tawh i kituiphum pen tua pen sihkhopna. Tua cia nuntakna thak, mi thak i suah theihna pen bang. Tui sung pan a thokik pen tua nuntakna thak i nuntak theihna dinga Jesu tawh a sikhawm cia. Tua cia Paul in bang ci, Galati lian 2 neu 19na sungah. Kei hi nawn keng, tua paupau pen kei hi keng a cih pen tua hi. Tua cia na mihing hihna uh sisak un, Kolose lian 3 a neu 5 le 6na, note sunga om leitung lungsimte na sisak un a ci. Mangmuhna sungah bang ci. Note a si hi napi in a hing min pua hi uh teh, Mangmuhna lian 3na sungah. Note a si hi napi in a hing min na pua uh hi. Na mawhna pan un kisik kei un la na gamtat ngei uh gamtat un. Tua hi kei leh note sunga om meivak kong lakkhiatsak ding ci ve. Pasian kammal. Tua hi cianga sihna i cih pen bang, mawhna bawl thei nawn lo ding. Bang hang mawhna bawl thei nawn lo ding. Ei pen Jesu tawh sikhawm khin. Nuntakna thak Jesu tawh Pasian sungah kiselkhawm nuntakna a nei khinte cianga ei nuntak, ei deih dana kinungta thei nawn lo. Hin, tua danin mu ing ei, kei muhna maw, Lai Siangtho i, tua i Luka lian 16, a neu 19 pan 31na pen nam thumin mu ing ei. Leitung i nuntak lai-a i ut ut a i nuntak pen bangci, Pasian thu tawh kituak lo. I sih ciang i pai nading kibang lo. Nihna ah i sih khit ciang ei tunna ah, ceu maw, ama tunna a sanggam ngate tun loh teitei nadinga a sih khit ciang hell sung pan vei cih pen ngeina om thei nawn lo. Tua pen bang ensak hiam cih leh, leitung dena Pa Thang Boi i cih dana, leitung i nuntak lai-in ah i kivei ciat ding. Tua bek mah a thupi pen. Tua ciangah, nau pasal nga ka nei lai, keima tunna hong tun loh tei nading, keima gamtat ban a gamtat loh nading hong hilhsak hen ci ven maw. Tua ciangah, ni tawp ni ciang i gamtatna bangbang, Rom lian 14 a neu 10na sungah zong bang ci, note pen Khrist mai-ah thusitna thuak ding ci ve. Lai Siangtho, Lai Siangtho koi koi. Hi mah. Tua ciangah i gamtatna bangbang thusitna thuak ding. Tua pen ei tapidawte kihilh ngei lo. Bang hang hiam cih leh, Lai Siangtho in hong gen napi in a hiang ei kihilh ngei lo. Maw. Korintu laikhak nihna lian 5 neu 10na sungah bang hang hiam cih leh, Khrist mai-ah thusitna a thuak dingin eite khempeuh a kilak ding i hi a, leitung i pumpi in i nuntak lai-in i gamtatna tawh kizui-in eite tawh a kituak ciatin a sia ahi a, pha ahi zong a ngah ciat ding i hi hi, ci ve Paul in. Paul uh hun lai peka tapidawte khat le khat kimawhsak uh maw. Tua ciang Rom laikhak a lian 14na sungah zong bang na gen lai hiam cih leh, Paul uh mah in ah. Rom laikhak a lian 14 a neu 10na pan sim leng. Tua hileh bang hangin na Khristian pihte uh tungah thu khen a, bang hangin simmawh bawl thei na hi uh hiam? Thukhenna a thuak dingin Pasian mai-ah eite khempeuh a ding ciat ding i hi hi. Lai Siangtho sungah kei pen a nungta ka hih mah bangin ka mai-ah minam mi khempeuh hong khukdin dingin Pasian ka hihna thu mi khempeuh tungah pholak, mi khempeuh tungah pulak taktak ding uh hi, Topa in ci hi ci. Tua ciang Pasian mai-ah thusitna thuak ding. Paul in bang ci, Korintu laikhak masa lian 4na sungah zong amah Pasian, Paul uh mahmah zong kimawhsak in, a mipihte in mawhsak, bang hang mawhsak ahih ciang bang ci, Paul in bang ci dawn hiam cih leh, note ahi zong leitung minam khempeuh in zong nong mawhsak zong phamawh ka sa kei. Kei mahmah zong mawhsak in thu ka kikhen kei ci ve. Keima thu hong khen ding. Korintu laikhak masa lian 4na a neu 3 pan sim ni. Note na hi uh a, leitung mite in ahi zongin kei tungah mawhna hong zongin thu na hong khen uh hangin bangmah phamawh ka sa kei hi. Kei mahmah zong mawhsak in thu ka kikhen kei hi. Ka kisuan nading thu bangmah ka thei het kei hi. Ahi zongin hih pen ka dik hi cihna hi pah lo hi. Keima thu hong khen ding pa pen Topa ahi hi ci. Tua ahih ciangah ei pen thukhenna thuak nawn lo dinga kihilh ziau. Tua thukhenna i thuak nawn loh ding pen bang, dena Kolose lian 2 a neu 14na sungah i mawhna hong kiciamteh khempeuh singlamteh tungah kilhcip in a beisak. Tua ahih ciang mi siangtho hong bawl i cih pen tua hi ve. Siangtho ta ahih ciangah mawhna a bawl thei nawn lo ding. Mawhna tawh a kisai thei nawn ngiat lo ding. Tua dinga Pasian in hong lei, a sisan tawh hong lei maw. Mawhna hong pianna pen bang, i pumpi ci le sa deihna, i lungsim ngaihsutna i uksak ciang, Roma lian 6na buk sung na sim leu cin, I pumpi ngaihsut, i lungsim ngaihsutna, i pumpi deihna uksak leng mawhna kipan. Tua ciang mi khat pen ama pumpi deihna a ki-uksak ciang mawhna piangsak a, Pasian thukhamte zui lo, Pasian gal suak hi ci. Tua ciang mawhna pen bang hiam cih leh, hua nu hua pa hoih kei cih zong hi tuan khin lo. I lungsim ngaihsutna pen Kha Siangtho i uksak ciang mawhna tawh kipelh. I lungsim ngaihsutna, i ci le sa deihna, kei hua teng deih lo sing cia, i huaiham i dawpna pen i lungsim, i pumpi ci le sa deihna hi ve. Tua i kimakaihsak ciang mawhna ci Pasian kammal maw. Tua cianga khuai guai ahi lo teng gen mang pat khang ina. Sorry peuh mai. Bang e. Oh. Lungdam e, lungdam e. Ye, kidom ye. I sih cianga tua RC te dan le gimna neu le vangam neu mate. Tua khawlmun ci khat nei veng maw? Khawlmun pen nang i sih ciang na gen tuan, tua cianga na gen dah i sih ciang tui sunga site tui sunga om suak phot. Ya, hana kivuite hana om suak phot dina. Tua khit cianga thawh kik ciang beka a paito ding dan khat ah. Tua ciang ang khawl nai cianga. Tua pen sin nai lo nai ve. Tua sih ciang, sih ciang khawlmun cih pen maw? A site pen a sihna muna sisuk ina. Tua pen banga, a mana mangcip dan khat ang gen ina. Tuate pen koi a om a, amau kha nei lo maw, bang koi ci maw ci, a bei mang khat ang nusiat nai cianga laklawh peuhmah. Tua kha i cih pen pumpi nei lo. Lai Siangtho sim sina le fong a. Piancil a lian 1, Piancil a lian 2 neu 7 in sim le cin. Tua kha i cih pen bang hiam? Maw. Tua le ka husan theihna kei a hi kei cih cih kua i ta. Pasian hong kop ci leng maw. Tua huai le kha. Neu bang ze. A neu 7 nang sim sin le. A lian 2 neu 7 na. Topa Pasian in leilak pana leivui tawh mihing bawl a, a nak sungah nuntakna hu sangsuk hi. Tua mi pen leitung nuntakna a nei mihing hong suak pah hi. Genteh pak leng. Tawi, tua tawi pen nang humop in a piang ci pak ni. A hiang na hu pen na lak kik ciang tua tawi nung nak nawn lo. Tua hi ciang. Tua hi cianga Jesu in ah tua misite kha khempeuh hong keng ding a cih pen bang. Tua a hu hong zoh teng pen hong keng ding. Ei, hih pumpi lei hi ven. Vantung lut lo ding, lei, lei. Tua pen hong thokik pen bangci, a si thei nawn lo pumpi tawh kilaih ding ci. Tua hi cianga tua hi ven maw, Thuhilhna lian 7, a neu 12. Hong en sin aw le tua bang kigen a. I pumpi lei suak ding. I nuntakna hu hong pia pen Pasian kiangah ciah ding. Tua kha i cih pen bang, tua i paupau, i naknak. Pasian, Piancil a lian 2 a neu 7 na sungah mihing a bawlna maw. Mi leivui tawh bawl a, a nak sungah a hu sangsuk ci. Tua pen leitung mihing hong piang. Thuhilhna bang ve? Thuhilhna 7. 7 neu 12 maw? 12 a neu 7 maw? Sumin hong lungmuangsak bangin. Koi maw? 12. Tua dan bang hi leh, Kawlte upna tawh kibang. 7. Kawlte upna. Kawlte bang leh, a sih khit ciangah a kha pen bangah, bawah, hu in khat khat te. Hi lo ve, ei a, tun ama pen pumpi nei a gen ei. Tun i Lai Siangtho in kha i cih pen pumpi hi lo. Pumpi om masa, tua ciang kha ning om pan. Amah Jesu Khrist nih vei hong pai ciang tua a si pumpi pen a nungta, hong nungta kik in a si thei lo kha pumpi bangah hong om ding ci ei. Lai Siangtho. Leitung pumpi lo. Hih leitung a muat thei pumpi pen vantung kilut thei lo. Tua, i pumpi lei suak kik ding a, i nuntakna a hong pia Pasian kiangah i kha ciah kik ta ding hi. En kha pen hih ci dan a, a lungleng thei ding. Bangci dia, hong lungngai, hong veh kik kik ding dan khat a. Tui khawm mawk e. Lai Siangtho dan le tua dan om peuhmah. Tua le tua lak tohna. Na pai kik nai lo i ciang. Tua si khin sate kha koi a om. A tua i ci, tawi nu, tawi na humop tawh a nungta i maw. Nang a hu laksak, nang dik ziau le cin, koi a khau ma, nong lak thei dia. Tua dan. Pasian vangliatna lampang en pen mihing ngaihsutna tawh, ngaihsun kha i cia buai pahpah. Tua i cia i sih khit ciang bang ci. Ei pen a nak nawn lo, hih pen lei a suak ding ahi. Eng tua a naknak pen Pasian hong kop hu i cih pen tua hi. I kha i cih. Tua i cia Pasian in hong mopsuk hu pen, hu pen it mahmah hi a cih pen tua. Pasian kopsa hu i cih. Tua cia hih khawng lei a suak ding. Tua cia Jesu Khrist hong pai cia tua a lei a suaksa pen a sihsihna pan hong kipuak ding ci. Tua cia Johan a lian 5 neu 28, 29 sim le ci. A kiciat nai kei le i sih ciangah hong tho kik ding te. Tua khawl mun na cih leuleu pen kei bang Lai Siangtho sungah mu lo kai ve. I RC te a bel om khan te maw. Eng tuate pawl bel ei kan theih nam hi khol kei. Pasian nasep nam. 5289 maw? Hih thu ka hong gen ciangin lamdang sa kei un. Han sungah a om misi khempeuh in ama aw za-in han sung panin a hong paikhiat uh hun hong tung ding hi. A gamtat hoih mite pen a nungta tawntung dingin hong thokik ding uh a, a gamtat siate ahih leh mawhsak thukhenna a thuak dingin hong thokik ding uh hi. Tua cia Jesu Khrist hong pai kik ciangah ama aw za ding ci misite, misi khempeuh. Tua bel bang ci zak ding ci Pasian lam pan cin maw. Lai Siangtho gen. Cei gen lo. Hin tua ciangah leitungah dena i sim sumhaupa le Lazarus tangthu dan bang. Leitungah i vawh. Tua ciangah Galatia lian 6 a neu 8, 7 pan 9 dong sim le cin. I vawh bang. Tua dana ei Pasian thu kilh lo. Galatia lian 6 maw? Ha, lian 6 a neu 7 pan 9 na ciang. Pasian a kikhem zo dingin ngaihsun kha kei un. Mi khempeuh in ama vawhnam khaici mah ngah kik ding hi. Mi khatpeuh in ama leitung pumpi deihna khaici a vawh leh sihna ngah ding a, Kha Siangtho deihna khaici a vawh leh Kha Siangtho tung panin nuntak tawntungna ngah ding hi. Tua cia i gupkhiatna kitel lo. Gupkhiatna i cih pen Pasian gal i ve ei. Eden huan pan mawhna hanga Pasian tawh kigamla, Pasian tawh kikhente i ve. Leitung mi khempeuh. Tua cia Jesu palai banga hong sepna pen bang, Pasian tawh i kipawl kik theih nading tua hotkhiatna gupkhiatna i cih pen Pasian tawh kipawl kik theih nading, Zumite in thukham zui, Pasian tawh kipawl kik theih nading a thukham zui hanciam lua uh. Ahi hang kuaman thukham zuih zawhna tawh Pasian tawh kipawl theihna ngah zo lo hi ci Galati sung bup na sim leu cin. Tua cia i gupkhiatna thu tel lo i cianga, gupkhiatna i ngah cianga vantung a kileng pah ding peuhmah lo. Gupkhiatna i ngah ma pen ei gam mang hi ve. Pasian kiang pana gamla tai. Dena Peter masa lian 2 a neu 25 ang sim dia tawpna. Ei pen a gam mang. A gam mang hi ve. Tua cia, tua gam mangna pana Jesu, Pasian in Jesu hong sawl a, Jesu tawh hong zong in ah, ama kiang hong tun ahi. Tua cia ama kiang tun, Jesu in bang ci, dena ka sim, Johan lian 14na sungah, keimah in lampi ka hi, thuman le nuntakna ka hi ci. Kei hong suang lo in kuamah Pa kiang tun. Ei a gam mangte pen Jesu lampi a i tot theih nading a Pasian kammal tawh i nuntakna kituak, tua pen lampi a i sut ding. A neu bang zai? So, an tawpna pen. Peter masa lian 2 a neu 25 maw. Note tu bangin a gammang na hi uh a, ahi zongin note kha nuntakna hong cingin hong kempa a zui dingin a hong kiciahpih kik khin ahi uh hi, na hi uh hi. Eden huan pana Pasian thupiak man lohna hanga ei pen leitung mi khempeuh le Pasian a kigal hi ve, a gammang. Tua pana Jesu Khrist palai banga hong sih tak cianga tua pen Pasian tawh kilenkikna, gupkhiatna, hotkhiatna thu na en leu cin Pasian tawh kipawl thei ta, Pasian tawh kilenkik ta cih bang vekin na gen. Vantung tung zo, gupkhiatna ngahte vantung tung ding hi, tung zo hi cihna Lai Siangtho om lo. Tua ciah i lungdamna thuzak a man lo pawlkhat om. Tua hang ahi. Tua dan i gen ciang maw, nomau mah men Lai Siangtho zong mi khat peuh thugen khawng Lai Siangtho tawh taih tangtang ding. Lai Siangtho zong hih i pum sim hang kithei thei lo. Pasian kha mah in hong telsak kei le sun tawh zan tawh i sim zong a mal khat zong ciapteh ding om lo, i lak ding khat zong om lo. Ahi hang thungetna tawh lungsim takpi tawh Pasian bang ci, na lungsim khempeuh tawh nong zon ciang nong mu pan ding ci. I lungsim khempeuh pa nai lo. Ei pen a hansawng pongsawng bek hi pan a. Tapidaw tam zaw maw, pongsawng bek, tua le emotion khawng tawh ei tapidaw suak ngai ngai. Lawp nan ko. Tua i lawpna teng bei le ei tawh tawh pah. Nung tawh pah. Tua i ciang. Lak tawh ngiat tun ciang. Misite bang hi leh. Tua amau kum dandan a hing kik, tua dan ding tam a te. Tua bel Pasian lam pan Pasian kammal in ah ci ei ve. Ama aw hong zak, misi khempeuh ama aw zak hun tung ding ci. Kua aw i tam? Jesu aw ci. Lai Siangtho mun khatte ah pengkul nunung hong kin ciang ci. Tua ciang Jesu aw hong za ding. Jesu hong pai ciang leitungah nih vei hong pai ciang pen hih leitung le vantung pen maimang ding hi ci ei ve. Om lo ding ci. Aman van thak le lei thak hong keng ding. En pen hih leitung khawng om lai ding khawng sa. Tua bang a, bang mual a ngak ding cia khawng ci lai uh maw. Lai Siangtho in Jesu nih vei hong pai ciang hih leitung le vantung pen maimang ding. Van thak le lei thak hong keng ding ci. Tua ciangah i thuk dan pen mati ciam a ziza bu. Tua ciangah Lai Siangtho Peter masa sung mah bang ci. Mi khat pen na upna hong dong leh bangci gen theih ding cih. Na lametna thu hong dong leh bangci gen ding cih. Kiging tawntung ci. En bangci gen ding. Tun ei tapidaw tam mahmah ei maw. Tun Buddhist te hong naupang no khat upna dong ve. Hong gen thei setset dei ve. Ei pen bang gen zaw ding. Jesu hong gupkhiatna. Ci pongin bang koi ciang tun ding. Tua tawh man ding ve. Tua dana mi tampi tak si khin ding ve. Pammaih lo. Tua ciang gupkhiatna thu i tel loh mana kei bang hong kilipkhap liang. Pasian kammal bekbek hi napi in hong kilipkhap liang i pawl sung nangawn ah, i unau sung nangawn ah hong kimudah. Tua dan sena Pasian thu hang maw. Ahi hang bel Pasian kammal bang ciam ci leh, mihing tapa hangin kosiat bawlsiatna na ngah pua leh note sungah Pasian ukna om ahih man thupha ngah mi na hi ci leh. Hi, bang om lai hiam aw? Hak ding maw? Nai kua sa dei. Gen na bom lai hia. Inntekpa in ama khupna hi se ven maw. Nang le ka lawmte khat ka phawk khat om maw. Na ci leng, hi, hi, ci, ci, bangmah la kum pen lo, hi, hi, ci, ci, ei, ci, khe pen, hi, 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 ci, ci, ci. Ama kiang pan bangmah, amah kingah thei mah lo. Na dia. Nang tung kingai lo. Oh, man pian tek ta maw. Nu Theih nang lungdam kohna nong nei dia leh. Dun ciang maw i bang a aksa kan leh nong ki lung. Lungdam ei lo.